testa. Compagni. Eco qua. Ormai se vede prima. Anche per Serena. Massi! Seconda posizione per Jonathan Seren. Terza piazza per Giorgio Trentin, chiude Massimo Zambon. Attenzione, 30 secondi al via per i due piloti che si sono allontanati dalla linea di partenza. Quindi Gregnanin, Zambon e Vicentin ai nastri, a 15 metri Cristian Carrica. Massi! Massi! E vegni in paese me. Certo. Là. Eccolo, Simone, tieni aperto, tieni aperto 2 minuti finché si asciuga. E te?